Хаумахагыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүлсимә Иштанова. Ошо көндәрдә Башкортстан хөкүмәте карарына ярашлы бер төркем иң яхшы башкорт теле һәм рус теле укытучыларына Аксалата премиялар тапшырылды. Тәбрикләнүчләр арасында Республика инженер-лицей интернатының башкорт теле укытучысы Мәүлиха Дәүләтшинала бар. Ул бүген безнең студияла. Мәүлиха Фәртина, хаумахагыз. Хаумахагыз. Шулай итеп, тәэсиратларыгыз нинди? Тантаналы саранан һуң? Бұл тантаналы сарала катнашуы минең өчен улы бер бәхет дип уйлайм. Чөнки бундай саралардың булуы ул укытучыга көз бирә, илһам бирә, канатландыра, эшкә дәрт бирә дип уйлайм. Һез үзегез башкорт теле укытучысы һәм был һөнәргә касан килдегез? Ни өчен тап был һөнәрне хайларга булдыгыз? Мин бала сактан ук укытучы булу хыялы менән яндым. Авылда яшәгән вакытта укытучыларга карап хоклана идем, уларны ярата идем. Хатта өйдә лә укытучы булып уйнай торган идем. Һәм 10 класста укып йөргән вакытта шундый карарга килдем, укытучы булам. Мен тел укытучысы, башкорт тел һәм әдәбият укытучысы. 10 класста тәмамлагач, мин Башкорт дәүләт педагогия институты ул осырда шунда рус һәм башкорт төркеменә укырга индем. Нәкъ башкорт теле укытучысы булу хыялы кемнеңдер йогынтыгы аркасында инеме? Укытучыбыз бездә Лютия Гафуровна Халикова рус теленнән укыта иде. Иң беренче сиратта рус теле укытучысы булам дип тә уйлаган идем. Һәм 10 класста укыганда Рамиля Галиевна укыткан. Шуларга карап, мутлак шул тел укытучысы булу хыялы менән яндым инде. Бу һөнәрне ни өчен яратасыз бүген? Мин бүгенге көндә лә күз алдыма килтерә алмаем. Мәктәпте бик тә яратам. Ошо үземдән укыткан предметымды, укучыларымды ихлас яратам. Һәм ул минең булмышымдыр дип уйлыйм, тормышымдыр дип уйлыйм. Чөнки уны күз алдына баттыра алмаем. Унһыз хатта яйге каникулдарда ла мин мәктәптә, үзебезнең лицейда укучыларда бик тә хагынам. Һез Республика инженер-лицей интернатында эшләйсез. Был лицей-интернатка республиканың төрле тарафтарынан иң һәләтле балалар йыелган. Шулай бит. Һәм шуны әйтеп үтәргә кирәк, һез байтак кына тәҗрибәле туплап өлгергәнсегез. Ниндидер үзегезнең бuna лицей-интернатта балаларга башкорт телен укыту буенча үзегезнең тәҗрибәләрегез, алымдарыгыз бармы? Бuna был лицей турында мин һөйләп тә киткем килә. Мин килгән вакытта безнең лицей төрек лицейы, башкорт төрек лицейы интернаты дип атала иде. Ошо осырдан алып бүгенге көнгә тиклем күп кенә яңалыктар булды. Республика башкорт лицей интернаты булып яңгыраны һуңнан менә хәзер без инде республика инженер лицей интернаты. Хәзерге ошо лицейда әлбәттә укытучы хезмәте ул еңелдән түгел. Төрле кимәлдәге, телде белгән төрле кимәлдәге балалар бездә белем ала. Төрле милләттәр дә бар бит инде. Һәм класска килгән вакытта класста тик башкорт балалары гына утырмай. Төрле милләт балалары утыра, улар төрле кимәлдә төрлесе беләләр. Шул дәрес күңелле, охшаһын өчен инде без төрле алымнарны кулланырга тырышабыз. Балаларды бик күп сараларга ялеп итәбез. Дәресләрдән һуң да улар менән мутлак эшләйбез. Дәрес вакытында да эшләргә туры килә. Һәм дәрес генә биреп калмайбыз, белем генә биреп калмайбыз балаларды. Безнең ул бурысыбыз башкорт теле әдәбияты укытучыларының, гомумән тел укытучыларының бурысы ул баланы шәхес итеп иткерү. Иле безнең кирәкле, алдынгы карашлы, иле безгә хезмәт иткән, иле безне яраткан балаларды үстерү ул безнең зур бурыстарның бере булып тора. Шуга дәресте алдан уйлап, фикерләп, балаларга ошо ютыкта ничек булыр икән, бу ютыкта ничек итеп эшләһәк, ошо алым ничек булар икән дип уйланылган алымдар инде ул. Һәр укучы дәрестә катнашырга тырыша, һөйләргә тырыша. Гомумән без балаларның телмәр куәһен үстерергә тырышабыз. Чөнки бuna безнең хөкүмәтебездә лә башкорт һәм рус телләре бит инде дәүләт статусында. Шуга бәйле без балаларга ошо ютыкта белемде киңәйтергә, өйрәтергә тырышабыз. Әйткәндәй, республикала күптән түгел башкорт теле һәм әдәбият укытучыларының төбәк ара форумы үткәне һәм тап был форумда ла телмәр үстерүне алгы планга куйдылар. Шулай бит ошо проблеманы күтәрделәр. Гомумән телмәр үстерү проблема ул бары тик телчеләрдән генә проблемаһы түгел бүген. Шулай бит тел укытучыларының гына проблемаһы түгел. Гомумән мәктәптең барлык укытучылары ла бу хакта сан кага. Бу проблеманың сәбәбе нимәлә һәйдәңсә?
тел укытучыларына кайтарып калырга ярамайдыр дип уйлайм. Чөнки иң беренче сиратта телде бала туган телде бигрәк тә үз гаиләһендә өйрәнергә тиеш. Әлбәттә, гаиләлә телде белгән балалар белән эшләү күпкә еңелрәк. Шулай ук мин бик тә ризамын бу форумда узгарылган бурыстар, мәсәлән, балалар баксаһында ук балаларды башкорт теленә өйрәтү, күнектерү, ул бик дөрес караш дип уйлайм. Сынатта форумда балалар баксаһында ла башкорт теле өйрәтү темасы күтәрелде, шулай бит. Без шуга бик тә куандык, чөнки туган телде белү, башка телдәрне өйрәнү һәр яһәттән кирәк әйбер. Зарур нәмә. Тагыла бер мәсьәлә күтәрелде, ул да булһа техникум, колледждарда башкорт телен укытуды дәвам итү. Буга һеҙҙең карашығыҙ ниндәй? Бик дөрес караш дип әйтәм, чөнки колледждарды, техникумдарды бетергән яшьтәр, улар белгечләр, или безнең төрле сфераһында, төрле мөхиттә эшләрен дәвам итә алалар. Телде белү, ике телде белү, башкорт телендә, рус телендә һәм башка телдәрде белү һәр яшь белгескә бик мөһим. Бик кәрәкле әйбер. Һәм бына һеҙ мәктәптә иң тәүсиратта шәхес тәрбияләйбеҙ динегеҙ. Был йәһәттән һеҙҙең уҡыу йортоноң ниндәйҙер үҙенең тәжрибәһе лә барҙыр моғайын. Ниндәй саралар үткәрәһегеҙ? Кемдәр өлгөһөндә тәрбияләйһегеҙ? Беҙҙең лицей, республика инженер лицей интернаты, ул беҙҙең Башҡортостанда гына түгел, Рәсәйҙең бөтөн төбәктәренә лә билдәле ҙур инновацион уҡыу йорто. Унда беҙҙең инженер мәктәбе бигерәк тә бөгөн аныҡ предметтарға ҙур ҡараш, ҙур иғтибар. Шулай булыуға ҡарамаҫтан беҙҙең башҡорт теле һәм әҙәбиәте кафедраһы уҡытыусылары 5 уҡытыусы уҡытабыҙ. Уҡытыусылары ең һыҙғанып эшләйҙәр. Бына инженер лицейы булһаҡ та беҙҙең башҡорт теле алғы планда тора дип уйлайым, сөнки беҙҙең йылдың-йылы беҙҙең уҡыусыларыбыҙ ҙур уңыштарға өлгәшә. Йылдың-йылы һәр йылдағыса төбәк ара олимпиадала башҡорт теле әҙәбиәте буйынса беҙҙең еңеүселәребеҙ дә бар, призердарыбыҙ да бар. Йылда 3-4 була, еңеүсе берәү булһа, бер нисә призердар була. Шул уҡ ваҡытта төрлө ғилми-ғәмәли конференцияларда уҡыусылар ҡатнаша. Шул уҡ ваҡытта үҙебеҙҙең лицейда балаларҙың ваҡыты бик тығыҙ, сөнки төрлө түңәрәктәр, төрлө беҙҙең саралар күп. Шулай булыуға ҡарамаҫтан беҙ уҡыусылар менән төрлө күренекле шәхестәр менән осрашыуҙар ойошторабыҙ. Яҙыусылар гына түгел, ғалимдар беҙҙең менән осрашалар. Шул уҡ ваҡытта беҙҙең лицейды тамамлаған күренекле эшмәкәрҙәр менән дә осрашыуҙар ойошторабыҙ. Балалар менән айырыуса кемдәр менән осрашыу уларға ҡыҙыҡлы уҡыусыларға? Уларға барыһы ла ҡыҙыҡ. Беҙ, мәҫәлән, миҫал итеп китереп әйтәм, Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы Ноғман Мусиндың менән осрашыуҙы ябай ғына итеп ойоштормайбыҙ, әҫәрҙең кәрәкле ерҙәрен генә алып, сәхнәгә ҡуйып, Ноғман Мусиндың әҫәрҙәренән бик кәрәкле изюминкаһын гына алып, төп фекерҙе шулай белдереп, балалар шул тиклем ҡыуанып, ошондай сәхнәләштереүҙәрҙә ҡатнашалар. Шул уҡ телмәр өҫтөрөүҙең бер алымы. Шунан Мостай Кәримдең әҫәрҙәренән төрлө әҫәрҙәрен алып, матур сценарийҙар төҙөп, шундай матур саралар ойошторабыҙ. Үҙебеҙҙең уҡыусыларға килгән ваҡытта беҙҙең уҡыусыларыбыҙҙың выпускниктарыбыҙ, сығарыш уҡыусыларының араһына кемдәр генә юҡ, ҡайҙа ғына эшләмәйҙәр. Беҙҙең илебеҙҙә генә түгел, Рәсәйҙә генә түгел, сит илдәрҙән ҡайтҡан уҡыусыларыбыҙ менән дә осрашыуҙар ойошторабыҙ. Уларҙы ла беҙ ябай ғына итеп ойоштормайбыҙ. Уны баланың күңеленә һалырлыҡ итеп, баланың күңелендә мәңгегә ҡалырлыҡ итеп, хатта ул беҙҙең ошондай сараларҙы үҙебеҙҙең уҡытыусылар, география, математика, башҡа фән уҡытыусылар инеп ҡарайҙар, ҡыҙыҡһынып ҡарайҙар, маҡтап әйтәләр. Сөнки балалар шул тиклем ҙур мауығыу менән уйнайҙар, мауығыу менән ҡатнашалар. Һәр береһенең күңеленә хуш килә. Шуға мин уйлайым, инде беҙҙең мәктәптә инженер мәктәбе булыуына ҡарамаҫтан башҡорт теленә ҡарата иғтибар матур. Тимәк, мөхит булдырылған. Рәхмәт, мөхит булдырылған. Беҙҙең администрацияға рәхмәт. Уны администрация күрә, баһалай. Хөкүмәтебеҙгә лә рәхмәт. Баһалап тора беҙҙе, Аллаға шөкөр. Беҙ шул йәһәттән беҙ шул хәтле бәхетле уҡытыусылар дип уйлайым инде.
Соңгы вакытта республикала төрле саралар еш үтеп тора. Укытучылар катнашлыгында ул да булса укытучылар да шул ук милли кийим байрамына ялып итәләр. Һәм Бөтәрәсәй беренче башкорт теле укытучыларының зур съезы үтеп китте. Яңрак кына әйтәбезсә төбәк ара форумда үтте. Бuna ошондой эштәрдең һөҗүмтәһе ниндәй булыр һеҙҙең фекер? Мин ышанам, мин үҙем дә съездда катнаштым, ҡоролтайҙа ла катнаштым. Мин ышанам, беҙҙең башҡорт теле уҡытыусыларының, ғөмүмән беҙҙең илебеҙҙең киләсәге ҙур аҙымдар яһалды. Ысынлап та башҡорт теленә ҡарата хөкүмәтебеҙ тарафынан ҙур баһа бирелде. Шуға мин бик тә ышанам, киләсәктә лә беҙҙең киләсәгебеҙ яҡты, өмөтлө булыр, өмөтлө йәштәр үҫтеребеҙ, илебеҙҙең киләсәген үҫтерер. Һәм әлбиттә беҙ уңышҡа өлгәшербеҙ дип ышанам. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Байрам уңайынан бәлки тамашасыларға теләктәрегеҙ ҙә булыр. Киләсәктә барыбыҙға ла уңыштар, иҫәнлек, һаулыҡ насип булһын дип теләйем. Рәхмәт ҡотлауҙарығыҙ өсөн, әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, республика көнө алдынан хеҙмәт алдыңғыларын тәбрикләү тантанаһы үтте. Башҡортостан хөкүмәте ҡарарына ярашлы иң яҡшы башҡорт теле һәм рус теле уҡытыусыларына диплом һәм аҡсалата премиялар тапшырылды. Тәбрикләнеүселәрҙең береһе республика инженер-лицей-интернатының башҡорт теле уҡытыусыһы Мәүлихә Дәүләтшина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.